tulemast taas kord tagasi ühte järjekordsesse tehnika videosse, kus täna siis olen viskamas pilku peale ühele järjekordsele sülearvutile, kus on kaks ekraani. Ja kui võibolla mõni mäletab, siis mingi aastake tagasi tegin ma ülevaate ka ühest Asuse kahe ekraanilisest sülearvutist, aga see oli siis nende Zen-seeria. Nüüd olen siis käpalt peale saanud nende Rogue, ehk siis Republic of Gamersi sülearvutile, mis peaks tegelikult igas mõttes parem olema, nii välimuselt kui tehnoloogiliselt, eks ole, ja kui võimas ta on. Ja see on rohkem mängude jaoks ka mõeldud nüüd. Nii et viskame kiire pilgu peale, kui hea see asi siin on, ja loodetavasti siis mõni ka ostab Eestis selle endale ja siis saadab mulle väikese direct message'i, DM'i ja ütleb, et oh, Tanel, thanks, et sa sellest video sülekast ülevaate tegid, ma just otsin selle endale. Ma olen saanud siukseid kirjakesi, et päris huvitav pull on vaadata ka, et kui keegi midagi ostab ikkagi. Ja no ma saan aru, et minu video võibolla ei olnud mingisugune esimene asi, mis nad vaatasid, aga siis märkasid, oh wow, what the hell, mingi Tanel on mingi video teinud ka sellest, mida ma juba mõtlesin osta. No vaata, mida siis Tanel sellest räägib. Aga täna siis tõesti räägin sellest Asuse Rogue Duo 16. Ja kus siis alustada? Andmed, tehnilised andmed. Tal on siis tõesti sees AMD Ryzen 9 6900HX, millel on siis 8 tuuma, 16 threadi, väga-väga korralik, ja 16 gigabaitine Nvidia GeForce RTX 3080 Ti, mis peaks teile jõudust andma nii mängude kui ka siis professionaalse töö jaoks, millel on muidugi siis olemas ray tracing ja DLSS tugi. Ja mälu kokku arvutis 32 gigabaiti DDR5 ja veel üks väga äge asi, millest võibolla siin korra natukene rääkida on siis, et tal on 2 terabaitist NVMe PCI Express 4.0 SSD-d, mis jooksevad RAID 0-is. Ja kui keegi mäletab veel, ma ei tea, kui väga, ma olen väga harva seda maininud, aga kunagi, kui ma kanali alustasin, siis ma filmisin kuskil 200 gigabaiti ülesse Elder Scrolls Skyrimi gameplayd ja ma mõtlesin, et teen ühe korraliku ülevaate sellest ja mul oli RAID 0 süsteem seal, täpselt nagu selles arvutus, üle arvutus on RAID 0 süsteem. Miks RAID 0 süsteem? Sest et kopeerimine ja failide liikumine on tohutult kiire, laadimise ajad on isegi natukene kiiremad ja tõesti siin ka, kui me läheme benchmarkid juurde, ma teen selle SSD testi ka siin, ma võin juba natuke öelda, 12 000 megabaiti sekundis lugemiskiirus. See on sellepärast, et see on nagu, ja see ei ole PCI Express 5.0 M.2, 4.0. Aga see on sellepärast, et sa paned RAID 0 süsteemi, et kui sul on kaks kõva ketast, sa saad panna RAID 0 kahekordse kiirusega. Põhimõtteliselt nagu sa üle kiirendad oma protsessorit kahekordselt, täiesti ajuvaba. Et osades asjades on see tõesti meeletult hea asi, aga tänapäeval nagu, kas sul on kiirus, lugemiskiirus 600 megabaiti, 5000 megabaiti või 12 000 megabaiti, vahet ei ole. Sama kiirelt lähevad mängud tööle lahti, Windows tuleb lahti ja nii edasi. No okei, mingi minimaalne vahe on võibolla, eks. Aga jah, te riskite siis sellega, et kui ühe kettaga midagi juhtuma peaks, kas riistvaraliselt läheb midagi viltu või lihtsalt mingisugune tarkvaraline mingi viga, ketastega midagi viga ei ole, aga RAID 0 süsteemis, et oi, ma ei oska, ma ei tea, mida ma teen enam. Siis kõik info mõlemalt kettad kadunud. Kõik on kadunud, ei saa mitte kuidagi kätte. Lähete professionaali juurde. Mida ma sellega teen? See on, jah, päris okei, võibolla mõni pro ikkagi oskab midagi seal varundada, eks, aga kas ma hakkan mingi, kui ma teen filmi mingi 200 gigabaiti mingi Skyrimi, kas ma hakkan maksma mingi 3 tonni selle eest? No, ei. Anyway, jah, RAID 0 süsteemiga. Põhk korrekt, ma rääksin liiga pikalt sellest vist. Aga, tuleme järgmise asja juurde. Nende eriliste asjade juurde. Ekraanid siis. Esimene ekraan on muidugi siis 16-tolline korralik 16-10 lahendusega ja 2560x1600 resolutsiooniga VQXGA ekraan, mini LED ja DCI P3 värvilahendusega ja 165 Hz 3 millisekundit reageerimisaeg. Tohutult hea. Eriti arvestades, mis nagu riistvara siin on, et korralik AMD protsessori ja 3080 Ti. Ja kui vaatame natukene alla poole, siis me leiame tõesti 14-tollise ScreenPad Plusi. Asus on selle ekraani nimeks siis pannud ScreenPad Plus
selle ekraani nimeks. Ja see on siis 3840x1100 resolutsiooniga 4K ekraan siis põhimõtteliselt ja IPS värvidega ja see on siis puututundlik, et ja ma ei tea, natukene võibolla oleks loodnud siin, et oleks võinud mingi OLED ekraan siin olla, aga samas ma mõneti mõistan nagu, miks nad ei ole OLEDi sinna toppinud, et see teine alumine ekraan on pigem nagu nagu professionaalse töö jaoks, kas fototöötlus, videotöötlus või ma ei tea, mingi 3D mudelite tegemine, et sa saad sinna teisele ekraanile palju neid igasuguseid elemente tuua, mida sul tegelikult tuleks, sest põhiekraan tavaliselt täis. Ja eriti kui te teete süle arvuti pealt oma tööd, siis alati on see, oh my god, mul on mingi üks ekraan, see, nii, ja see ekraan on väike ka veel, eks ole, võtad mingi binoklid ja vaatad, et kas sa näed ikka oma hiirt seal või näe, nii pisike on kõik. Et siis on hea, kui sa saad paljud elementid tuua sinna alumisele ekraanile üldse, näiteks mingi kui premieris teed videotöötlust, on ju tood selle videotöötlus riba sinna alla ja saad terve ekraani panna põhimõtteliselt videoekraanil, näed täpselt mida sa editid ja kui head on värvid ja kui head on mingi üleminekud asjad, värgid, särgid, et väga-väga hästi töötab see niimoodi. Aga on olemas ka koostöö siis paljude firmadega siin asuse poolt, et noh, nagu räägime Adobest on ja Adobe programmidega nad teevad koostööd ja siis on nagu võimalus selle touchpadi peal teatud paneel välja tuua, et ta siis liidab selle kokku niimoodi, et kui te avate Photoshopi või Premiere või ma ei tea, mingi muu koostööga mingi programm, ma ei tea, kas äkki Vegas on ka võibolla seal neil, siis toob sinna alumisele ekraanile spetsiifilised nupud asjad, mingid siuksed keeratavad nupud nagu ja näpuga saad siis seal ringi keerata neid, kerida oma timeline ja mingi siuksed asja, mis tundub nagu väga äge olema. Ja mis kohati ongi väga äge, natukene võibolla vahest on nagu siuke, lendab nagu liiga kaugele midagi, mingid väiksed siuksed jõnksud on ikka seal sees, aga kurb asja on lihtsalt see, et väga vähe on nagu tuge sellele, et väga, nagu kui ma valin, seal on erinevad nupud, sa saad nuppudele panna teatud teisi liigutusi, et see on pandud, okei, et see nupp on, näete, see lõikab, see kopeerib, see mingi paste on ja nii edasi, et nende nuppude asemel te võite panna midagi muud nagu, et ta teeb, et see nupp on üldse play nupp näiteks on ja mida ma valetan, sest play nuppu ei ole ja seda ei ole võimalik panna sinna, võibolla kuidagi mingi control, mingisuguse control C või control D või control P tähega või midagi siukest on mingi kombo võimalik sinna panna, aga ma ei leinud väga siukest, nagu siuke võibolla on, aga see ei ole, sa ei vajuta sinna ekraanile, sa vajutad control C või midagi, sulle, miks ma peaksin sinna, see on nagu no jah, põhimõtteliselt sa saad selle kombo panna selle nuppu alla, et sa siis vajutad ja siis ta teeb selle Ctrl C, T või mis iganes kombo ära su veest, aga ma võin sama hästi juba vajutada Ctrl T, nagu miks ma pean näpu sinna viima. Ja tõesti, et kui ma selle nuppu lahti teen, siis ta näitab nagu, mida on Adobe sinna lisanud, et mida sa saad selle nuppu alla toppida ja Photoshopis on rohkem neid võimalusi, aga ikkagi nii limiteeritud, nagu come on, ja ma nägin seda juba probleemi, ma nägin seda probleemi juba selle Zenbooki peal, Zenbook Duo, mis oli Zenbook Duo 14, eks ei, võite seda üle vaadata ka kuskil siin, ma ei tea, YouTube'is vaadata, ja sellel oli täpselt sama palju võimalus oli, ja see oli aasta tagasi, nad aastaga ei ole mitte midagi juurde õppinud siia, täiesti, ma ei vist saa, ma loen ette selle asusele, ütlen, et kõige come on, et liigutage, tehke midagi, nagu see, nagu äge on, et koostaja on olemas, aga mingi paar nuppu saab ainult liigutada üles alle ja nagu ma ei saa mitte midagi erilist tähtsat sinna või midagi, nagu mida mina isiklikult kasutan näiteks mingi videotöötluses, et ma ei saa midagi seda panna sinna, et jah, see koostöö on natukene hapu, aga jah, nagu ma siin võibolla varem natukene rääksin, et kõige paremini töötab ikkagi, et kui toote ise need elementid sinna teisele ekraanile ja ei kasuta otseselt mingit kokku liidetud mingit poolikud sellest koostööd, et lihtsalt tooge oma elementid sinna teisele ekraanile ja nii töötab minu arust kõige paremin see asi. Aga jah, kui me oleme mingi tööga valmis saanud, paneme oma mingi Adobe asjad kinni või Vegased asjad, siis tahame mängida, siis tuleb minu arust kõige paremini välja see teise ekraani plus, et kui sa lähed kuskile reisima või okei, paljudele meeldib lihtsalt läpaka taga kõike teha, siis ikka sa tahad mingi kusk, nagu ma ei tea, isiklikult nagu, ma tahan ikkagi mingi Twitch streami või midagi vaadata ja võibolla ma tahan mingi charte näha, ma tahan näha, kuidas mingisugune kas krypto liigub või mingid aktsiad liiguvad on ju, et kui mul on sülle arvuti, siis ma näen ainult ühte ekraani,
enam mitte. Nüüd ma saan panna oma chartid ühele poole, Twitch streami teisele poole ja ma näen kõike reaalajas ja ma saan mängida reaalajas. Et üli nais. Ja näiteks kui ma mängin mingi Path of Exile või midagi suhkest, siis ma saan alati tuua selle trade window sinna alla. Ma saan kellegagi tradeida kiiresti. Ting, siin tuli mingid, okei, võtame selle lahti ja teha trade ära või midagi suhkest. Et niimoodi töötab kõige paremini, et saate mingi Twitchi streami tuua sinna alla ja jah. Niimoodi on see lahendatud kõige paremini. Aga olgu, tuleme siis kiiresti ka benchmarkide juurde, ehk siis testide juurde. Ma lasin tegelikult läbi päris palju erinevaid teste siin, nii et loodetust ei tule väga pikk video siin sellest, aga jah, esimese asjana ma vaen kuskil need selle sülearvuti andmed, ma ei tea, kuskil nurkas ja et saate kogu aeg näha neid, mis täpselt specificationid on, aga jätame meelde siis, et 2560 korda 1600 resolutsiooniga jooksevad kõik need testid siin läbi ja mängudes ma olen graafika nii põhja pand kui võimalik. Anyway, esimene test, millest ma rääkida tahan siis, on Cinebench. Lasin siis Cinebenchis selle single core'i testi läbi ja siis ka selle multi testi ja single core'i test oli 1477 punkti ja multi test oli 13723 punkti. Väga viisakad tulemused, midagi otsast alb öelda ei ole, väga korrektne siis Ryzen 9 6000HX-i kohta, 8 tuuma, 16 threadi, täiesti okei, sulle arvuti kohta. Edasi ma liikusin 3D marki, lasin siis läbi selle Timespy Extreme'i ja siis Port Royale'i. Ja Timespy Extreme'is 5830 punkti ja Port Royale'is 7920 punkti. Alguses ma vaatasin peale natukene nagu madalat tulemused, aga siis ma mõtlesin, et oota, AMD Ryzen ja mitte 4000 seeria. See on 3000 seeria, ma ei tea, miks ma niimoodi näitsin, aga 3000 seeria videokaart, sest 3080 et täiesti okei tulemas, et midagi nagu imelikku seal ei ole. Aga esimese mäng siis, esimene mäng Assassin's Creed Valhalla, samamoodi rõhutan, et 2560 korda 1600 resolutsioon, kõik detailid põhjaseks, aga siin miski pärast hea anti-aliasing ei saa välja lülitada, nii et anti-aliasing on lihtsalt low settingute peal ja lasin testi läbi 92 kaadet sekundis. Päris korralik, et ja ta ei saa nüüd 165 pluss FPS-i kätte, et seda 165 hertsist ekraani ära kasutada, aga võibolla võtke mõned seadad mingi kuskil meediumile, mõni loule, äkki saate sinna ligidele. Igal juhul, ma liikusin edasi siis Far Cry 6 juurde ja Far Cry 6 on see äge esi, et seal on olemas ka Ray Tracingu tugi, et me saame Ray Tracingu testi ka teha, aga kõige esimesena võtsin siis põhjas graafika anti-aliasing maha võetud ja Ray Tracingut ka ei ole ja niimoodi 84 kaadrit sekundis, päris korralik, et kenast üle 60, aga noh, samas jällegi 165 teeb päris palju puudu. Igal juhul, järgmiseks tegin uue testi, aga seekord panin siis Ray Tracingu ka sisse ja Ray Tracinguga sai ta 70, et kõigest mingi 14 kaadrit vahet, nii et kui te hakkate Far Cry 6 selle sülekaga mängima, kõik graafika põhja, Ray Tracing peale, niimoodi on ilmselt kõige parem, et üle 60 FPS-i väga vabalt. Järgmiseks Grand Theft Auto 5 ka kõik graafika nii põhja kui võimalik ja siis sealt advanced graafiku alt ka kõik asjad nii põhja kui võimalik ja lasin testi läbi ja sai siis 94,9 kaadrit sekundis. Et siin ilmselt on natukene see AMD protsessor võibolla teoks, et sellel GTA 5-le meeldib väga nagu taktisagedus, tundub vähemalt nii. Et kui sul on kuskil 6 gigahertsi peal nagu mingi 13900 ka, siis sa saad seal ikka väga kõrged 150-180 kaadrit sekundis, võibolla 200 kaadrit sekundis mingi testi tulemas, aga ikkagi 94 pluss, kõik põhjas, väga okei elamus, mõned asjad võibolla meediumile panna, saate võibolla 165 kaadrit sekundis ka kätte. Järgmiseks aga võtsin siis ette Cyberpunki, Cyberpunk 2077, millele tuleb ilmselt epic lisa mingi mõne kuu jooksul nüüd, mida ma kindlasti ette võtan ja ilmselt teen ka mingi läbi mängimise sellest YouTube'is, kuna Cyberpunk 2077 ma tegin ja oh my god, see mäng oli nii kuradi mea. Ja seal oli bugisi, aga story, graafika, kõik oli jumala hea, aga lihtsalt puine oli natuke puine oli. Anyway, esimene test võtsin siis kõik graafika põhja, 2560 resolutsioon ja Ray Tracingut peale ei pannud ja DLSS-i peale ei pannud. Ja niimoodi sai ta siis kaadisageduseks 33,8. Siis ma mõtlesin, et okei, paneme siis Ray Tracingu peale ka. Siis on nagu nii põhjas graafika kui võimalik on koos Ray Tracinguga ja 21,4.
ja päris põhimõtteliselt ei ole võimalik mängida. Ja kui 30-ga on veel võimalik mängida, et võtate puldiga 30 FPS, on täitsa okei, aga mitte eriti mõnus, aga jah, ei olnud, nagu ütleme nii, et suhteliselt kesised tulemused. Nii siis nüüd, võtame abiks selle DLSS-i ka. Ehk siis nüüd on peal Ray Tracing, Psycho Ray Tracingu detailsus ja DLSS-i pani siis ultra performance peale. Ehk siis kõige agressiivsem DLSS, et annab kõige rohkem sulle kaadisagedust välja. Ja nii, 75,3, 20 pealt või 21 pealt 75-ni. Päris metsik tõus ja väga vabalt võib niimoodi mängida Cyberpunk ja nautida igat kaadit, et 60 pluss põhimõtteliselt kogu aeg, peaaegu kogu aeg. Ja võite alati ju mingi graafikat natukene alla võtta ja kas seda Ray Tracingut nii väga vaja on, ma ei tea, aga seda ma tegin järgmiseks, et siis ma jätsin DLSS-i peale, aga võtsin Ray Tracingu täielikult maha. Et vaata siis, mis see maksimum FPS oleks maksimum graafikaga. Koos DLSS-iga, mis on siis ultra performance peal. Ja nii, 101 kaadrit sekundis. Et sai üle 100, aga 165 veel natukene minna. Et võibolla mõned sätted nii mediumi peale ja saate äkki 165 FPS-i kätte ja saate 165 hertsi kenast ära kasutada Cyberpunk 2077, mis on nagu selle ajastu crisis põhimõtteliselt. Igal juhul, viimane test, mida ma tegin, oli siis Call of Duty Modern Warfare Warzone 2.0. On vist niimoodi. Anyway, ma lasin siis testi läbi seal koos SMAA T2X antialesinguga. Ja seal siis oli mul kuskil 96-100 kaadrit sekundis siuke keskmine kaadisagedus, mis, jah, noh, on täitsa korralik, aga jah, ei ole 165, aga siiski, kuna ta on siuke competitive mäng, eks mõned sätted kuskil poole peale, äkki saate 165 kuskil kätte ja saate nagu siukest competitive mängu väga hästi mängida siukse sulle arvuti peal. Aga nüüd, rääkides jah, ja tegelikult siis temperatuuridest ka veel korra uuesti, et kui ma siis kõik testid olin läbi lastnud, et mis oli siis maksimum temperatuur, ja maksimum temperatuur videokaardil oli kuskil 86,4, kui me eks see oli vist täpselt 86,4. Aga protsessor, osad tuumad käisid 100 graadi peal ära. No mitte päris, võibolla 1 graad vähem. Kuskil 96-99 kaadrit sekundis. 96-99 graadi. Väga tuline. Süles väga ei hoiaks. Süles magama jääda selle sülekaga igaks juuks ei tahaks. Et jah, ma ei mõista nagu, ta oleks võibolla mingi natukene lahjama protsessori võibolla pidanud panema või siis natukene paksemaks seda sülle arvutit ikkagi pidanud tegema, et natuke liiga tuliseks läheb protsessor. Igal juhul, siukesed testid olid või olid? Tegelikult on üks test veel ja võibolla ühest asjast veel võibolla räägin, aga seda natuke hiljem. Üks test, millest rääkida tasub, on veebikaamera. Siin on olemas siis veebikaamera väikene, mida ei saa nüüd mingi füüsilises lukuga kinni panna, nii et ta kogu aeg passib sind. Aga ma tegin testi, et vaadata, kas selle veebikaameraga on võimalik näiteks Twitchi striime teha või YouTube'i kontenti teha või on see veebikaamera ainult mingi kesiste töö Zoom kõnede jaoks. Nii et checkime järgi, kui hea on selle sülearti veebikaamera. No nii, selline on siis veebikaamera kvaliteet siin ja see on päris kohutav. See on nagu reaalselt kohutav. Ma isegi näen seda sahinat siin niimoodi selle tapeedi peal siin ja no, ausalt nagu ma ei tea, mida nad mõtlesid. Et üleüldiselt on see sülekas jumal norm see Zephyrus Duo 16, aga miks nad nagu ei viitsinud erilist jõudu toppida veebikaamera taha, ei tea, kahtane, nagu ülimadal kaadrisagedus, siukene pildi kvaliteet on kehva ja ma testisin enda põhiarvutiga ka, et vaadata, kuulata, kuidas heli on nagu korraliku helisüsteemi taga ja heli oli ka nagu siuke, ma ei tea, nagu Zoom kõnede jaoks on okei, eks, aga mingi YouTube'i livestreame, YouTube'i kontente teha või siis livestreame, no keegi reaalselt ei streami YouTube'is on ju, et Twitch'i streamid on midagi, kuna see on ikkagi korraliku videokaardiga sülearvuti ja seda veebikaamerat väga ei kasutaks, aga siukene on siin.
No nii, nagu näha võisime siis jah, see veebikaamera on täis prügi, nagu üks kohutavamaid veebikaameraid viimast aastat jooksul, mida ma näinud olen. Ja kummaline, sest ülejäänd sülearvuti on nagu eriti premium tase, välja arvutud selle kuumuse. Et väga-väga premium, kahe ekraaniga ja siis veebikaamera on siuke nagu, oh, kas me unustasime midagi sinna sülearvutust sisse panna? Ei unustan, oh my god, veebikaamera! Okei, panenge peagi, meil on mingi 2 päeva aega, et mingi tehasesse saata viimased mingi detailplaneeringud sellest sülearvutist. Okei, millise me leiame kuskilt sorab mingist karbist, kuidas see veebikaamera läheb sinna? Keegi vaatas, mis aastas see oli, 2006 või? Oh god, okei, vahet ei ole, meil ei ole aega enam, las läheb, ship it! Mingi siuke veebikaamera on nagu pandud. Et jah, võiks, oleks minu midagi paremat olla. Ja võibolla veel paar asja, millest rääkida on siis muidugi, et jah, siin on 2 ekraani, aga tõesti siis see põhiekraan, ta on jah, mini LED, 165 Hz ja edasi, aga ta on ka tegelikult siis HDR 1000 toega. Ehk siis kui teie mäng suudab HDR-i toetada, saate selle sisse lülitada ja palju erksamaid toone siis nautida HDR 1000 saatel, mis on päris kena. Aga üks asi veel, mis mul siin silma jäi, oli, et kui ma tõmbasin nagu ekraani ereduse täiesti alla, kui ma testisin akut, siis jäi silma midagi väga siukest imelikku, mida ma näen nagu enda suure 65-tollise monitori peal, kui ma selle faldi sisse lülitan full array local dimmingu. Aga ma ei tea, minu arust siin sülekas seda süsteemi ei ole. Aga kohe on näha nagu mingi siuksed imelike anomaaliaid ja tumedaid kohti nagu eredamate pindade peal. Aga see on ainult siis, kui on nagu see ekraani eredus nulli pandud. Et nii kui sa kuskil 50% peale paned, sa ei näe neid enam. Ja teine asi võibolla, millest siis rääkida on klaviatuur, hiir ja klaviatuur võibolla siis, mis on toodud siia siis sülearvuti alla otsa, mis on nii ja naa nagu, et süles kasutada väga-väga ebamugav, aga sama paljud inimesed kasutavad sülearvutit lihtsalt laua peal kogu aeg. Ja siis on ta tegelikult parem lahendus, sest et su randmed ei ole selle kuuma või noh, sooja sülearvuti osa peal, et käed on ikkagi laua peal siis. Ja tõesti, palju mugavam niimoodi laua peal tööd teha ja näeb ka fantastiselt kaunis välja see RGB klaviatuur siin. Igal juhul, viimane test, mille juurde võibolla siis tulla, on tegelikult aku. Et kui hea aku siis siin on, et on äärmiselt õhukene, äärmiselt võimas kahe ekraaniga, kui hästi see aku ikka vastu peab. No, test oli siis siukene, et ma avasin siis 3 Microsoft Edge'i akent, et ühes aknas oli siis suurel ekraanil oli see YouTube'i video ja siis selle Screenpad Plusi peal oli 2 väiksemat Edge'i akent ja ühes aknas oli siis TradingView chart ja teises aknas oli Twitch'i stream. Ja siis tegin esimese testi tõesti niimoodi, et kõik see, nii see suur ekraan kui ka siis see Screenpad Plus, mõlemad olid 100% eredusega ja kasutasin siis Nvidia GeForce RTX 3080T videokaarti. Miks ma seda just praegu siin mainin on see, et selle sülearvutiga saab selle välja lülitada ja saab siis sisse lülitada selle integreeritud AMD integreeritud videokaardi, et saame siis sellele videokaardile üle minna, mis ei ole nüüd nii võimas mängimiseks, aga ta peaks andma nagu kõvasti aku eluiga teile versus siis mingi, kui teil on lihtsalt mingi GeForce RTX 3080 seal seeseks. Ja okei, okay, vaatame siis jälgi, kui suur on see vahe. See vahe on päris suur tegelikult, et kui ma tegin selle testi siis läbi lihtsalt selle Nvidia videokaardi peal, 3080 peal, siis aku kestis kuskil natuke üle tunni. Ma mõtlesin ausalt, et siukest iga võibolla saab äkki kui mängid või midagi, aga ei, lihtsalt 3 akent lahti videotega ja jah, päris kiiresti see aku tühjaks. Ja siis ma tegingi selle lükke, et ma panin selle AMD iGPU sisse, et AMD videokaardi lülitasin sisse ja lülitasin selle Nvidia oma välja. Ja siis sain kuskil ligi 2,5 tundi isegi kätte sellest akust, et päris suur, jah, ligi 2-kordne vahe siukene. Aga siis ma võtsin, et okei, sulgeks kõik aknad, eks ole, ja jätaks lahti lihtsalt nagu Microsoft Wordi või siis nagu Exceli, eks, et lihtsalt kui tahate tööd teha nagu arvutis ja olete kuskil tee peal. Et imelik ja asja on see, et seda Screenpad Plusi ei saa välja lülitada, nagu seda ekraani ei saa kunagi välja lülitada, mis on imelik natukene.
aga ma tõmbasin siis nii selle põhiekraani kui ka siis Screenpad Plusi ekraani ereduse nii nulli kui võimalik. Natuke raske oli näha seal, aga jah, tõmbasin nulli ja siis sain kuskil peaaegu 8 tundi akuiga niimoodi kätte. Et päris huvitav, et võibolla jääma mingi nulli eredusega ja kunagi ei, ka, nagu, ei teeks tööd on ju. Aga võibolla teeks kuskil 40% peale, ma arvan, et kuskil 5-6 tunni jagu saate sukkust Exceli tööaega kindlasti kätte. Et jah, mulle väga meeldib, et sukke väga mitmete omadustega, et saab siin igatapidi seda tuunida, et siis vastavalt enda vajadusele võimalikult kaua nagu akuiga hoida, mis on päris kena. Ja kui võibolla kedagi huvitab, et kui kaua ta siis mängudes vastu peab, siis no ütleme nii, et mängida aku pealt ka tänapäeval ei ole mõistlik. Et kõik mängud on alati piiratud 30 FPS juurde, et akut siis säästa, et see mingi õhku ei lendaks. Ja aku eluiga on kuskil pool tundi, nii et ja, mängida otseselt mõtet pole selle peal. Aga ja, igal juhul nagu kokkuvõttes, kui vaadata nüüd, ma ei rääkinud väga siin pesadest asjadest, et no, te võite minna või koduleheküljele, näete kohe kõik ära, mis pesad seal sujaarvutil on. Aga üks asi, mida võibolla pesadest räägin, on, et siis see laadimispesa on minu arust vales kohas, ta on toodud sinna arvuti küljele ja ma alati vihkan neid, kui sülearvuti laadimispesa tuuakse kuskil arvuti külje peale. Ma ei tea, pange see juba siis ette sinna nagu, ja siis läheb mu kahe jala vahelt lihtsalt läbi niimoodi kuidagi. Aga kuskil külje peal, ma ei tea, sa paed, võibolla tuled näiteks arvuti ette, paed kohvi kruusi maha või midagi ja siis äkki lähed vastu kaablit või kuskil teises kohas keegi juba vastu kaablit, siis tõmbab su kohvi kuskil laiali. Nagu kellel seda vaja on, nii. Et see pesa oleks võinud vabalt seal sülearvuti taga olla ja seal sülearvuti taga on isegi pesasi veel. Et miks nad selle laadimispesa sinna kõrvale teid? Oh my god. Natuke jah, see ka häiris mind vähemalt. Anyway, minu lõplik hinnang selle Asuse ROG Duo 16 saab olema 8.5/10. Et tegelikult ta on täiesti võimas, väga hea töös üle arvuti siukene, eriti kui te teete mingi Photoshopi tööd või Premiere'i tööd või midagi siukest 3D modeleerimist, et saate mingid need elementid tuua seda teise ekraani peale, isegi kui pole nagu naturaalset koostööd nüüd selle Asuse ja mingi teise firmaga, et siis spetsiaalselt mingisugused ägedad nupukesed sinna Screenpad plussi peale tuua, aga siis ilmselt on samasugune koostöö nagu Adobega, et mingi paar funktsiooni on ja kõik on ja siis neid paari pole ka sul vaja, et jah, see koostöö võiks parem olla, aga muidu jah, nagu üli võimas üle arvuti RTX 3080 Ti siin sees, Ryzen 9 6900HX, 8 tuuma, 16 threadi, 4 terabaiti mahtu, M.2 SSD 2.2 terabaitist, RAID nullis, jah, nüüd tuli meelde. Ma rääkisin mingi ülevaate alguses, kui kiire see RAID 0 süsteem on. Õnneks ma mainisin ära, jah, et 12 000 megabait oli see lugemiskiirus ja kirjutamiskiirus on 9000 megabaiti sekundis. Et, haige, aga väga vähestes kohtades on reaalselt sul kasu nii kõrgest lugemis- ja kirjutamiskiirusest. Aga jah, nüüd jah, ma ei tea, see siis üks benchmarki koht on just praegu siin video lõpus. Anyway, loodan, et video meeldis, ma loodan, et midagi väga nagu vahel ei jätnud. Kui mingi küsimus on, jätka alla kommentaarides. Mis on ikka? Jätka üks like, saabige võibolla ja kohtume peast taas. Tšauki!